Welcome dito iti Masakbayan Ilocano Radio Drama dito iti pagdingeg kadakiti dinay sao. Agyaman kami unay kadagiti kakabsat ken amin nga kailian iti asidig ken adayo anang ipaay iti panangipateg. Ti Masakbayan. Kumusta ni nanang mo ay, Micaela? Gagangay na tabo makatan. Iso aday chay. Nagadon amarikrik nanay ti bagina. Manatawon na ya. Nasurok asi tentanan 74 san. Bakit matgaya mo na niya? Wan, iso agagangay nga adon ti marikrik nana. Nailil nga rod. Talaga kasta, Micaela. Ang iba niya nga rod. Anusa na? Takasta talaga dagiti adan edad na. Makapasurun lano daduma. Tanaghilig nga agibilin ka dagiti makan asaan namot apanawan. Ha? Kasla aginaw. Kesyo makapangpangan kano iti kastoy, iti kasjay, kano anyapay dita. Hay na, nagrigat amaawatan. Kumusta ni nanang, tatang? Nakaturugan. Iso nalaang tay-tay pa nga orayan na ka. At nakato'y bilin na gatang nga maprutas. Ay natatang, kasano nga'y agumata nga kat saan pa'y mo't apanawan ti Lanzones. Micaela, anak. Kasano nga igatangak nga'y katawan pa'y mo't, saan na pa'y mo't apanawan. Ay na, anak ko. Si kalakuman ti makama mga awat kan kwanawan. Amumutain. Darikrik na iso ana il-il. Maawatak day tatatang. Iso na ang takasla imposible dagiti bagbaganan no daduma. Iso nga ron na siya kung ti mangibagbaga nga anusam latta kuman ni nanang mau. Awawatam latta kuman, anak ko. Ay, nagsakit to'y likod ko, Punsyo. Kasla na malmalaw. Malain siyang tailotak ti bukot mo tapno makaginawa. Ay, diyak kayat asikatimang ilot kanyak, Punsyo. Tanadagsan ti imam. Amang ano nakarkaron na sumakit ti bukot ko. Sino nga'y nga ron ti mangilot kan saan asyak bakay? Ni Micaela. Ayan ti anak ta. Rest day na itasaan aya. Ay na, bakit? May nga ginanan ni Mikael ang anak ta. Amumot kainal daw ang mabambanog ka po iti trabaho na. Iso ko mati mangilot iti bukot ko. Tanalaglagan ba si ti ima na? Nadagsan nga min ti imam lakay. Abang ano nakarkaro asumakit ti bukot ko. Ay. Alan na, Punsyo. Ibagam iti anak ta. Taiso ko mati mangilot iti bukot ko. Pangasem. Ay, kakaiso na a day off ko matatang. Amok day ta, anak ko. Imbagakmat ka ni nanang mo. Nga mamumutahin. Adamot punto na. Nadagsan nga min talaga ti imak talalaki akit nga raud. Ay, Pangasim ka di, anak ko. Patgamon jay inam. Agil-il-il nga raud. ay, ala nga rodan. Ibagayo ta siya kung ti mangilot kan kwa na. Ay na, agyaman ak Mikaela, anak. Uwanan tatang. Alan, mapan kayon iti ayan na. Ibagayo asya kung ti mangilot iti bukot na.
Sa anak ka maariyo, wenno anyaman. Nam talaga akasadot ko ida aywanan. Na may papanmat ket di iti pagkasapulan da, kas kumaiti agas kan aminen, nabuslon ti abastuda, talapintas mat ti trabaho. Ngam na may papanan iti personal a panangasikaso kadakwada, talaga sa anak a mapagpiaran. Ngam gaput agmay may saak nga anak da, awan ti maaramida, dukas jay nga agil-il ti inak. Kapilitan nga rod nga aramidat no anya ti kayat na, tapno awan ti makunana. Anya kalaki din ay Mikaela. Naganak mo dagi jay. Sana rumbo nga kaduruman mo ida. Ay, mabait laang, friend. Mabait laang. Ah, Jak mo timbaga akadurman ko ida, ah. Awan timbaga kakasta. katapay nga ro dadi mo ida kayat nga si Kaswan. No jak idaas asikaswen. Pangalaan da ko mga iti pagbibiyag da, alaman? Ah, Iso adi mo ko naan ajak idaas asikaswen. Tasyak mo't amin ti agas-gastos si Jabalay mi. ti kayat ko asawan, di personal apa na nga si Kasum kadakwada. Kas kumano kas di nga darikrik na anda. Sika kumati personal ang mga si Kaso kadakwada saan na ba'y beamlat ta ida na doa? Mabalin ka di, friend. Saanan aday ta ti pagsaritaan ta? Pangaasim? Kaguranak ka di, Mikaela, anak. Ha? Pangasim, tadi na ko makagura. Nangro na no kastoy nga ipailot ko ken katibukot ko. Nadagsan nga minti iman ni tatang mo. Nakarkaro nga agsakit ti bukot ko no iso ti mangilot. Aday tananang, nailot kong tibukot yo. Doblen nyo tibado yo, tapno saan kayo ang malamiisan. Agyaman anak ko. Dagiti agas yo, tumtumaran nyo ka di? Ay word, saan amaliwayan ni tatang mo timang patumar kanyak? Wen ananang, rumbang la tumaran nyo dagiti agas yo, tamasapol yo day tatapno pumigsa kayo. Ay, jakam mo anak ko. Ngam sa anak san apumigsa. Ha? Mga no saan akon nga agimbag pa'y. Mabalin ka din, nanang? Saan ko matila ibagbagayo? Isungarot nagtrabaho tapno magatang ko ti amin akasapulan nyo nga agas. Iso at tumaron nyo dagita, tapno saan amasayang. Tatang, pagisimpayon dagiti ginatang ko aprutas. Pakanan nyo ni nanang tamasapol na dagita. Agyaman anak ko. Ayun gayam. Naibusan ti vitamina at tumtumar ni nanang mau. Ay, kastaya tatang. Ala, tagumatang akinton bigat. Itamot lang amin nga imbagayo. Idi ko man nakita yu abasitan, imbagayon kanyak, tapno nakagatang akon. Pasensya kan anak ko, tadyak mo't namin nadlawain. Kunak no ado pa'y nga may ibos mo't gaya man. Kanayon ko ngamin nga si kasun ni nanang mo, takumpormi mo't lati ibagbaganan. Ay natatang, no kas di atila sasawan ni nanang, anawaan nyo kuma. Saan nyo nga itulok akong pormi lati sasawan na? Mikaela, anak. Jaklatan ni kaskaso ni Basta nanang. anawaan nyo no kas di asabali ti bagbaga na tatang. Saan nyo nga ipalubos at ila sasawan na? Taamu tayo mat amin, asaan nga agpaypay so dagiti bagbaga na? Iso nga anawaan nyo ni nanang.
iso na aras demita. Apa di ka nagtalino iti balayo. Ay na, sa anak matlama kainan na. Agmalmalom to manan apapasikaso ni nanang. Ha? Imbes ang makainan na akno kastoy nga day off ko. Saan mo, tatikayat ni nanang? Adak lang iti abay na. Si Kamat. Manano ngayon nagtalino iti kalatan iti abay na. Bantayam lang mat. Kayat mo ka di adata ti agrikyar, friend? No kayat mo adata ti agrikyar, sikat ti makaam mo. Ituloy mo ti mang balakad kanyak maipapan iti rumbang nga aramidak iti ina. Saan ka balbalakadan? Ising-singasing ko lang mo't noon niya tirumbang nga aramidam. Talaga ka di andi kagsardeng, friend? Ala, kaslawanan timbagak. Nasayaat met, tadyakon pinidwa tinanganawakan ka, friend. Tano ipilit mo lat tadagit ang ibagbagam, talaga adat tati agkatik. Igagagarak pa idin ti rumwar iti balay mi, na uray no day of ko manang. Tapno malitlikat laang ti panagilil ti inak. Jack maawatan ti bagi. Tauray kayat kumat nga asikasuan. Kasla sa anak a komportable, no kasjay a kompormiladitan asasawen na. Urayak lang amin sumgar no kasde nga agsao, akaslad pakpakadan. Iso akinay kayat kon ti saan na talinaed iti balay mi, no awan ti trabaho. Nam kabayatan ti pananglikliklik ko iti inak. Nakarkaro matigagar na amang sapsapol kanya. Kat iti na minsan a panagpakadakken kwa na. Ay na, nakaragrag sa kakadakakitakan ka, Mikaela anak. Kunaklakit din no di kan makita apulos. Ha? Kadagiti kalabas, sinapsapol ka anak ko. Ngam ko na ni tatang mo adiritso kanumat ti trabahom. Awan sa kano ti day of mo. Awan nanang. Adamin kakadwami ang nag-emergency. Isa o masapol asumrekak. Ay, una yan anak ko. Aginanakamot mga noan niya mo ti mapasamakan ka. Di mo abuswan ti bagim. Nanang, kailiw ko nagitigundaway akasarsarita ka anak ko. Di la mabalin adi ka nagtrabaho ita. Tagsarsari ita talhaangan. Pasensya ka nanang. Ngam ado tinapatag nga aramida kiji trabaho kita. Isa masapul asumrekak. Kastaya. Naalagaro anak ko. Agan nagkaakadayon Ipatpatag ka unay anak ko. Unay. Di ka lakat pinagustuhanan ni nanang mo. Amo matadyak kaya tikas di nga ibagbagana. Likliklikak nga ron ngag sa umanan iti komporme la dita, ta sumsumgarak no kasjay. Amok nga pa anak manen. Ngamdanggam kumapay ti bagak itaken ka. Efren, Saan nga umububing ni nanang mo? Sika na mismo tinang ibaga, nga adon tirik-rik naan na. Saan nga daw dawat? Nga manumot lang na panahon ti panagbiag dagiti naganak tayo dito'y lubong ngay. Saan tayo nga mo? No kasanupay kabayag ti panagpaot da dito'y. Isong agpanunot ka na imbag, Mikaela. Sakbay nga agbabawi ka.
Alo si Isanak. Diyak may pamaysa ti ang trabaho. Kas lakit din, anda mo pasama ka diyak namnamaan. Gaputag tib-tib bayo Ay, unay lakit din dito arik na kaya. Ituloy ko kit din ti ang trabaho. Tapno ato ti malpas ko ang trabaho. Ni tatang mo ti umawawag. Hello, tatang. Mikaela, anak ko. Pasensya ka no nakaistorbo Gumabalin ka din agawid ka, anak ko. Ha? Apay nga min, tatang. Awanan ni nanang mo, anak. Ha? Tatang, saan da kumarabakan iti kasta? Pangaasiyo. Sana ka mangrabrabak, Mikaela. Talagang awanan ni nanang mo. Isu ano mabalin, agawid ka kuma. Pag-aasim. Oo, tatang. Agawid ako dagos. Orayan dak, tatang. Agawid akon. Kasladyak pa'y lapat dyan nga aging gaita, tatang. Kasladyak pa'y lamamati. Ani nanang titantanawa kita nga day tilungon. Mikaela, anak. Pakawanan nanan. Noamok la kumaday di gaya man ti maudi pa nagilil mo kanyak. Nagtalinayadak la kumaniti sibay mo. Noamok la kuma. Kinapuno na anak ko. Nang riknaak matitar aramidam iday. Maawatan ka. Gaputamok nga aramidam ti amin para ka na kami. Amok tirigat mo amang banggad. Tapno maitad mo ti amin nakasapulan mi iti inam. Kat pagyama anak tayta, Mikaela. Bakawanan na ko matatang. Nuamok lang kuma. Nuamok lang kuma. Isu nga ingkarik iti bagi nga amin a panawon ken rigat ko, ipaay iti amak, bayat asi bibiyat pay. Panubilam ipulam nan ti bunod na abiyag, awanton ti maaramida, nga uray agdupdup pa pay. Iti panaglepas to ti kontratak diti Malaysia, ken iti panagawid kunton dita Pilipinas, ibukbuk kunton ti amin a panawon ko para ken ni tatang. Tapno saanan ang maulit tinapasamak iti daydi inak, ajak na as-asikaso apulos. Isa kadagiti dumdumneg, nang runa kadagiti si bibiyag pay tinaganak da, ipaayon ti amin na orasyo kadakwada. Tapno awan to ti pagbabawyan nyo, no dumten ti panawan. Daytoy ti pakasaritaak. Agyaman na kiti panamibinlay mo iti pakasaritaam. Husto ka pagayam ko.
Rumbang laang nga itad tayo ti amin a panawan tayo kada di ti dadakkel tayo. Bayat asibibiyad da pay. Tano awan danton. Awanan ti maaramidan tayo. Kasaan tayon ama isubli tinapalabas. Alakastan pagayam ko. Katagyaman na iti panangibinglay mo iti padas mo. Iti amin na napasamak may sa tinay pakita. Ti tao ket adaleng pamayanan na amang baliw. Dito iti mensahe ti Masakbayan. Intayon manen iti sumaruno. Ti Masakbayan Ilocano Radio Drama, agdengdengag kami dito agyaman kami unay, kadagiti kakabsat-kabsat kenamin nga kailian iti asidig kenadayo, anangipay iti panangipateg. Ti Masakbayan. Nangagyong matimbaga ti Doktor Nanang. Bawal kada kayo ti agbanog. Tapno saan ako maro ti asmayo. Ay, huwan anak ko. Nangag ko amin abilin ti doktor. Amuyo mo't ngamin abigla-bigla no kumaro ta sakit yo. Nagtangkan mo't ti ulo yo. Apay ngamin ay makaad-ado-ada kayo ti aggunggunay di ti balay. Katadamat damanong kan ti asawa na. Ay, amomot at iipag mo ti ada permanente at trabaho na anak ko. Ni manong mo sa lada trabaho na no umay dayaban nga agkarpintero. Apay ayang ngamin ta saan ngagsapol iti permanente at trabaho na. Di lagbain ka ni ipag. Sapay maala na pay lang ti mapan makibarkada. Ay, anak ko. Ibati na pay kada kayo ti anak da. Dayta tinakabanugan nyo nanang, ti agaw-awer iti ubeng. Ay, bayam ka din anak ko. Samot la ibati kat ni manong mo, no adda importante apapanan na. Anya nga importante? Ti kunayo, mapan iti ayan dagiti barkada na. Kun konsintiro nyon tumot ngamin. Basta, kasaok ni manong, tapno di da kayo banbanugan dito'y balay. Anyangay, kumusta ni Nanang? Anyati ko na ti doktor. Kimaro di sakit na nga asma manong. Bawal ngamin kan kuana ti mabannog. At dadagiti na ireseta nga agas na. Ngam jak pa'y nagatang amin. Inak pa'y lagdis kita riti gatang ko. Pasensya ka na, ading. Amo mo ti kasasaad mi. Nilang ipag mo ti adda ti permanente at trabaho na. Iso nga awan tinam na maam nga itulong mi. Maawatak manong. Ngam adala ko may pakpakaasik kada kayo. Anya day di ading. Numabalin, saan mo ko man nga ibatbati ka ni nanang ni baby? Naalikutugan ti anak yo. Kat iso day tati pakabanugan ni nanang. Sige. Bayam, tano maipar na nga da papanak kat awan tagbantay ka ni baby. Inak to laibati ni tayanda kasinsin nena. Nasaysaya at pa'y manong. Narigatan. Amang ano dumikar man ti sakit ni nanang. Uray ko man, no kanayon nga da kwarta ang mausar ito ospital. Agpapada tayo mo ta sangka birok, sangka apoy. Sige manong, rumarak pa'y. Tamapanak agdis kita iti paggatang iti agas ni nanang. Nay, si kamo gaya meday. Sumrak ka kaanakan. Agyaman nak, angkal. Nakapasyar ka man balasang ka. Ay, way, nadamag ko tinapasamak ka ni nanang mo. Kumusta mo tan ngay? Intarayon sa kanoy di ospital. Wan nga rod, angkal. Kimaro di asmana. Narigatan nga gangas. Ay, saus. Day tanday kun kunak. Kasanaw, kon konsintirin na ngamin ni manong mau.
Isu tagaw awir iti anak da. Ngam ni manong mo, ada iti ayan, dagiti barkada na. Isumot ti babalawag ka ni nanang dayta uncle. Di namot tubngaro ni manong. Santo pa yun kaskaso di asawa na tanauman. Isu aday jay, mas kinay kayat ng tiag trabaho ngam ti makitkita na taramid ni manong mo. Uncle, Imbes ko mga isu ti makatulong ka ni nanang mo. Saan? Takasla si kamot tayo takin obligasyon ni ti inayaw. gapo siguro ata siya ti balasang, uncle. Uncle, umayak ko mabumulod iti paggatang iti agas ni nanang. Bayadak tumutlaang inton makasweldoak. Sige balasang kaw. Tapno makumpletong ti agas ni kabagays. Awan mo tinamnamam ka ni manong mao. Ta awan ang damat. Agyaman nak, uncle. Nanang, nagatang ko aminan nga agas yo Di liwayan ti agtumar iti husto nga oras. Ay, huwag anak ko. Agyaman na ka. Kun pasensya kan. Taas ikamutan ti maububliga nga aggastos para kanyak. Taas sino kumangay tinamnamaan tayo? Ni Manong? Amo tayo mo't anarigat mo't laang ti panagbiag na. Anak ko. Adang agpaiso. Ngam ni ipagmat yada trabaho na. Alangan mo't dumawat tayo pa lang iti tulong kan kwa na. Kat iso lang arudon ti mangisaksakad iti panagbiagda ni Manong. Angam nakakaasikan anak ko. Di mo pa yan maasikaso ti bagay kapo kanyak. Didak ka di pagdanagan nanang. Ingkarik ka ni tatang idi si bibiyag pay, adi kay to baybayan. Katungtong palaklaang ti karik, nanang. Tauray ada trabaho ni ipag ko. Siyak matlaang ti makadado amang ipapaay iti kasapulan mi ijabalay. Mainayon pa'y ti gastos ka ni nanang no kasjay ama ospital, gapu iti sakit na nga asma. Gapu iti kinarigat ti biag mi, kan gapu ka ni nanang, napanunot ko nga rod ti agabroad. Agabrod ka ko namading ka. Wan Manong, narigat no daklaang ditoy. Saan nga umdas ti sweldo ka pang tustos ko iti para agas ni nanang. Kun kadagiti kasapulan dito'y balay. Di nasaya atading ka. Ibatik nga rod kada kayo ni nanang Manong. Kat pangaasiyo tadiyo ko mabaybayan. Sana bale, apaman nga agsweldo ak ijay. Ipatulod ko adagos ti para agas na. Kandag iti daduma ka sa pulan nyo diti balay. Di kagdanagading ka. Da kami ti makamu ko ni nanang. Di ka agdanag. Nukas di makita yu asabalin ti Jarna. Itarayo adagos si ospital Manong. Kat pakaamuandak adagoson. Uy, ading ka. Di ka agdanag. Nanang, agpamanila akton inton bigat.
flight ko na mapan iji China. Ay, talaga gaya, mamatuloy yan ti ipapan mo ijay, anak ko. Wan nanang, kat para kada kayo dayto nga aramidak. Mapanak manggad ijay, tapno ada maipawit ko dito'y apara agasyo. Kandagiti kasapulan nyo iti inaldaw. Ay, aganat ka ijay anak ko Talaga maikawa akto no awan ka dito yan. Sana bali nanang. Adamod da manong akadwayo. Kan binilin ko ni manong may papankada kayo. Ay, anak ko. Sapay ko maata aramido na dagiti bilin ko kunkwana. No ada masapulyo, awagan daklaeng tapno makaipawita kadagos. Di yu baybay antibagiyo nanang. Nadaras lang ang lumabas ti aldaw. Di yu mapupuutan. Nalpas ton ti kontrata kat makabakasyonak ton. Ala, basta agad anad ka anak ko. Kat sapay ko tamaimbagan mo ton to'y sakit ko. Uncle, umayak agpakada-kada kayo. Ag-flight akon. Ay ka nasaya at abalasang ka. Tapno sumaya at mo tanti pa nagbiagyaw. Wan nga rod, uncle. Sapay ko mata nasingpat ti amok. Tapno makapagbayagak mo ti jay. Di ka agda nagbalasang ka. Tay kararag ko iti Diyos. Asapay la kumata nasaya at ti pagtungpalam iti papanam. Uncle, pangaasiyo ko mata pakikit-kita yu dananang. Ipakaamuyo kanyak no anyaman ti mapaspasamak kadakwada. Nang runakat nila ang manong ti mabati akadwana di tabalay. Di kagda nagmeday. Kanayon to amapan ko sa rungkaran ni nanang mo. Talagang aramidok day tatap no mabantayan ni kabagays. Nang runakat da sakit na. Agyaman nakiti ano siyo kada kami, uncle. Agsubsubali takto. Hindi mo panunutan day ta, kaanakan. Di importante kat mapasayat mo di pa nagbiagyaw nga gina. Nabang-aran nakpaya nakadanon dito China. Amo kababaen iti pa nagtrabahok dito Maipaay kun amin akasapulan dananang iti Pilipinas. Amo ka narigat. Nakarkaro kat itaak laang amayadayo kadakwada. Agano sak. Kan amok atarabayan nakti na marswa. Ipagpagapok amin dagito'y kanunana. Siyak ni Rodney. Si kagayon ti bagbagada baro kaduami dito restaurant. Ay, siyak mat ni Medi. Naimbaglaangan, tadamat gayang Pilipino akakadwak dito Ado tayo dito So sigurado saan ka may kawa. Kan siyempre, agfrentan Amom? Umuna pa'y lakitakin ka. Nalagaan ng tiriknak. Amo ka na singpot kakas kanyak. Agyaman takayat nakagbalin a friend mo. Amok matkat, langam mat tinasingpot. True lala. Ang pilpilyak mat at agbalin na friend ko. At ang amin dagitay man ang gundaway ako nada.
mapagsamantala. Narigatan. Ay, kasta aya? Isungagan anad ka kanayon dito'y ha, my friend. Kat kaasi ti Apo, nasaya at tinastrat ko at trabaho, agraman ti boss ko. At damat nagbalin a best friend ko, iso ni Rodney. Naragsak at tao ni Rodney, iso ang nailiwliwag ko ti iliw ko dita Pilipinas. Kanayon kumat nga awagan dananang. Kumusta at ti kasasaad na, tamadandanaganap. Gapungarod iti sakit na. Hello, Manong. Nakaawag kayo man? Kumusta kayon ngay? Isungarot ngayon mawag akading, tas sabali ti madmadlaw ko ni nanang. Kasla marigatan nga umangos, kin nagkakapsaw. Ha? Ay, masapol ang maipanadagos sa ospital, Manong. Intarayo ko man adagos Mayday, awan namin ti aramaton mi di ospital. Inaudi nga yung patulod mo, nagastos mi matay natin kaw. Awan la ka din tinaidulin nyo nga uray Manong. Awan nga rod ading. Awan pa'y matsweldo ni ipagmaw. Ala nga rod, tagpauita kadagos. Mabalin ka di nga itarayon ni nanang iti ospital. Itan Manong, ang mga noan niya pa'y di mapasamak kan kwa na. Apay ka sa tilangan, my friend. Kaslamatan talagan ka unay. Imawag ni Manong ko. Kaslamadi ka no tirik na ni nanang. Kunakmat nga intaray da ko maadagos sa ospital. Ngamawan ka no kwarta nga usaranda. Kay patulod ko laang ngam naibus da ka nun. Anya matan? Di tala nangiremedyo matan tapno na ipanda ni di ospital. Inawagan na ka pa ilaang. Da itangarod ti kasuron ko kadakwada. Di da pa'y amumot agi remedyo. Uray ko man saan adelikado ti sakit ni nanang. Tauray-urayon da akanayon ti ipawit ko. Sakbay nga ipanda iti ospital. Kasta talaga, friend. Ti amuda, kanayon niya ado ti kwarta tayo diti abroad. Di da pa'y amo nga ilalain mo ti pagbambanugan tayo dito eh. Friend. Ay, makapasurun mo't na daduma saan ka di? Namnamang dalata na kanayon ti maipawit kadakwada. Ninanang lang ti pampanunod friend. Ang mga noan niya ti mapasamak kan kuana. Ala, di ka nagpanunot, friend. Ikararag talaan yan, asapay kumatawan ti daka sa mapasamak kan ninanang mo. Nanang, kumusta kan? Anya ti resulta ti follow-up check-up mo? Ay, anak ko. Sa anak may anak ka follow-up check-up. Anya? Apay asaan ngay? Di ko naan nga wan kwarta nga usaran nyo. Kaipaw-pawit ko laang ti kwarta kada kayo. Ay, kuwang amin. Binulot na manong mo, tada ka no importante abayadan da, kat awan kwartada. Anya mo nanang?
Importante ti check up mo. Apay nga intad mo kadakwada ti kwarta nga usaram. Anya mo to ni Manong. Di nala pinanunot mo to ti kasasaadyo. Makapasuron. May amon, anak ko. Kung konsintiran yung tumot ngamin nanang, iso akasta ni Manong. Nanipod na kaabrodak, saan na nagtrabaho. Ururayan na lang ang ti kwarta nga ipawit ko. Nalabusan ni Manong, nanang. Nimot Manong tumawawag. Anyaman nga tanti bagana. No jak la pampanunuto ni nanang. Jak kumasungbatan ti awag na. Hello, Manong. Hello, ading. Kumusta kan? Apa ngay mawag ka? Ada ka din napasamak ka ni nanang? Ay, awan ading. Nasayate ka sa sad ni nanang. Di kagdanag. Ay, nasayaat mo't no kasta. Anya nga rin ti masapol mo, Manong. Ko ako maating. Bumuludak ko may ti kwartam. Nangamin ti utang ko anas ka na bayadak. Ang mga no'y darumdak no jak pa'y makabayad. Apay nga min anak kautang ka. Kat ipaw-pawit kumot amin agas gastusan nyo. Manong, saan ko apidpidutan ti kwarta ditoy? No amoyo lakumano kasano ti rigat mi amang manggad kan agim imped. Tapno adalaang maipawit ko dita Pilipinas. Nag-iimot ka mo tayo. Kaya't mo nga may balodak. Di ka lang pampanunutan na siya timang tartaripato ko ni nanang ita. Manong, anak na kamat. Rumbang lang at taripatuan mo't ani nanang. Siyak lang arudan tinagsakripisyo nga imadayo. Tapno maipaay ko lang amin nakasapulan nyo dita Pilipinas. Ah, kasta. Ising-singer mo dagiti ipapaimaw. Abay, imbaga kaya nga gabrot ka. Putdan tanday ta saritaan, Manong. Awan mo't turungan na. Iremedium day ta kasapulam. Awan ti maipawit ko, ta sa anak pa'y nagsweldo. Oy, friend, api akas naman ng tilangam. Kasta ibakbaklay mo tentero alubong. Masurunak namin ka ni Manong. Imawag kat dumawdawat manan iti kwarta. Kanayon akmat nga agipatulod. Pati para check up ni nanang, inala na pa'y taiso tinangusar. Ita, dumawdawat manan. Nimot nanang, kun sintiran na mo ti aramid ni Manong. Hay, una yan. Pagkit kita anday ti tao dito abroad, kit agpidpidot iti kwarta. Friend, Isumot lagay maamanun adara sa mapalpaliw ko saan mo asungsungbatan na daw mauawag kan ka. ni Manong dayjay, katamuklatan no niya ti ibagana. Masapul nga ikakmutan iti leksyon tapno agnakam. True, my friend. Tapno saan lasi ka ti kanayon, alam namaan da. Ni mo't angkel ti umawag. Itaman pa'y. Sungbatak. Hello, uncle. Nakaawag kayo, mat? Wain palasang kao. Tadi mo mo't ka no sung batan ti awag ni Manong Mau. Apay ka di, uncle? Ada ka di napasamak? Ay na, ni Nanang Mau. Intaray day hospital kat critical ti kasasaan na. Anya? Hindi na minsan pa nga umawawag ni Manong Mau tanadlaw da na sa balit itsura ni Nanang yaw. Hindi damot ka no maitaray di hospital tawan kwarta nga ramatan da. Anyamot na ni Manong. Di dala nagremedyo matan. Wano saan? Impan na ko man adagos ni Nanang iti hospital. Anya nga ita. Umawa
Awag at tumanan, Meday. Tapno pakaawan ka may papan ka ni kabagay. Agam no mabalain, agawit ka kuma. Parang mabutan pa ya si bibiyag ni Nanang Mau. Oo, Uncle. Ang pagkadak iti boss ko, kadagahoy na kadagos. Ayan ni Nanang, Uncle. Kumusta ti kasasaad na? Meday, balasang ko. Sa dino ti ayan ni Manong. Sumra kay ti silid ngayon ni Nanang mo. Balasang ko. Nanang? Apay ang nabungan iti ulos ni Nanang. Natayan ni Nanang. Sana pudno. Nanang. Apay ang napasamak kan katikastoy. Apay ang pinalawan nagmatan. Ita, kundi sangit ka. Apay, makonsensya ka, takit kita manatayin ni Nanang. Bason mo ti amin. Tano sinong batam ko madagiti awag ko kun ka. Naitaray kumamot adagos ni Nanang dito ospital. Basol ko? Siyak takin basol, Manong. Abo na siyak ti pabasulam. Idinto ta sikat yada ditoy. Sika kumati nagaramid iti pamuspusan. Tapno na itaraya dagos dito'y ni Nanang. Siya ka dilang ti anak, Manong. Stone Meday. Saan kayo magsubang ka ni Manong mo iti sangot ni Bangkay tinayaw? Nalabit nagpatinggala dito yung tibiyag tinayaw. Isuasan na ito iti kanito ti pa nagpipin na basol. Ang bata kayo nga anak. Awan mo siguro ti mga yat iti kasta na pasamak ka ni Nanang yaw. Tinasaya at ita. Ang desisyon kayon. Noon niya tirumbang nga maaramid. Tapno may masaya gandi tinasaya at ti Bangkay ti inayaw. Diyakon na danunan as ibibiyag. Kat tinasakit, siyak ti pagpabasulan ti kabsat ko, ang nakaigapuan ti ipupusay ni Nanang. Nagsakit manang, siyak ang nagsakripisyo nga imadayo, tapno may paay ko amin, akasapulan da, ti pagpabasulan da iti napasamak. Kalpasan ang maitabon ni Nanang, inuray ko lang ang amalpas ti 40 days. Nagsubli akon dito'y China. Kayat ko ang mailiwliwag ti amin manang. Iso ang nagsubliak iti ayan ti trabaho. Namin anomot na inawagan nak ni Manong, tapno dumawat iti pamakawan iti naaramid na kanyak. Sigun kanya ang Ladjo, nagbalbaliw kanumatan ti kabsat ko. At dan trabaho na, kat ni ipagkun ti agtagtagibalay. Napakawan kumatan ni Manong ko, manang.
Kat pau-pau itaklat ta iday ti kwarta, tapno makatulong para iti panag-eskwela ti kaanakak. Daytoy ti pakasaritaak. Makipaglading itak iti ipupusay ni nanang mo. Nasakit tinapasamak ken ka. Takas laawan nagmamaayan ti panagsakripisyom nga inmadayo, tapno maipaay mo ti kasapulan para iti panagimbag ti inam. Nyampud no unay ti kona ni angkel mo, analabit, aging galaangan ijay ti biyag ni nanang mo. Kat dayawan kapagayam ko, tanapakawan mo ti kabsat mo, kan agtultuloy ti panangtultulom mo kadakwada, iti laksid ti inaramid da ken ka. Panawan mo't siguro na ag-focus ka mat para iti bagim. Kat sapay kuma, tagtultuloy tinasaya at atrabahom, iti pagilian nga ayan mo ita. Alakastan, pagayam ko, kat agyamanak, iti panangibinglay mo iti padas mo.